habang tak tay buksong mong ka khambay huktang khambay tangi huktang khambay tamui huktang abong ka jabra bisiyung ka ke mai toria ke abrono mai no motor thai jabra ni piyok na bagai abo huktang lanu ke abo kebangma yagu nawi puri baposi jono ma hai lawi tamine abo huk mene tango khambay engke iko potabo nung nukna nrau joto nukna abo ba kham tamu mane bo ni abo saya ko abo samung bai se bo sau engke ni abo saya ko ar thang ayang thangni taisa ta ka sari mane abo hai kai eta abo re bur sabo engkai abo kham bo tamu ar samani khorang bai o je huktang nei rok rau joto nung bujiu abo bujiu ise bo tangi tongo engkeni ni jabra kaisa hai kai ba bulu kaisa rok ko tangjaya rok mane tongo engkai bo apro ke tang khai apro ke sanai bo ei atia ko bo kok bai sanai kok thai bai ke sabai sau rok abo nai ni mangpli sini hasego tongo haseni borok tau bo agini siting dei tonglayo nai tong di jotonna hambai nero tai bo haseni borok bagai sini haseni khorang no rok subscribe khaidi like khaidi comment khaidi belai hambai ang rong ni bagi tai sabis kango kaham mang khungna bagi sai tongnai jotonna hambai ani sini haseni khorang ni dera subscribe khainai ba khaijak aga bis kango khai no ani youtube channel tongo ang aro rinai nai mano facebook page tongo prai aro 30,000 31 ba 32,000 sini haseni khorang facebook page tongo nero arbo join khalam jotai khaidi sini haseni mangpli ke mo hai sini haiken tongjago single haseni borok ba engke nero no mai songma rok bo ang thungnai bo khambai ke huktang mani yagulo ke aro mai songmani mui songmani abo tongo ang sini ba ke haseni jalai abo bonrok nai jotono na hambai
다승거 사장으로는 비디오 부노고 동호 그러니까 이따 계산mon카 하서거 성 muy 성잘라이마니 그러니까 안 하서거 바이작 드니 아마 할게 이거 아바 할게는 성잘라자고 그러니까 지니 하서거 동나이 지니 디프라사라고 좀 아바 해ino 이거 바 드라마 이따 이거라고 스나미 동호 아바 또 다시 칸바이 훅 당내 동호 사르나 바게 다부 안 당이 동호 뭐라고 내가 바로 딱 차이네 이렇게 다부 아버노 안노노 아주 분홍색 담만플리 그러니까 그렇게 만플리 나이 동디 그래서 muy 정말 이거 하이노 안노노 풍라인 사바니 이거 에 나이 다부 자라 아로 사문 클레이로노 마이 차르나 바게 녹니 부바그라 녹니 바그라 뭐 마이 미 총동오 그러니까 이건 너 타바로 놓거나 아기 가이셋 만플리 부가 뭐 할게노 저또너 마이 잘라이 dol khai sừng mai mai sao này mang pli sừng apa ulo ang